Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua, sahabat kata per kata. Seperti kita ketahui, bahasa Indonesia adalah bahasa yang dengan sengaja diciptakan sejak jauh sebelum Indonesia merdeka. Ya, memang, bahasa Indonesia diciptakan atas dasar politik, yaitu politik persatuan bangsa. Yang berakar dari bahasa Melayu, tepatnya bahasa Melayu Riau. Untuk menempuh tujuan yang sama, dalam menentukan karakter bangsa dan negara sejak dini, melalui Sumpah Pemuda, maka terciptalah nama bahasa Indonesia. Dan banyak warga Malaides serta para profesor-profesor Malaides yang tiap kali mengatakan, kalau bahasa Indonesia pada dasarnya adalah bahasa Melayu, dan terbentuk atas dasar politik. Dan semua itu pastinya kami pun mengakui, kalau bahasa Indonesia memang berakar dari bahasa Melayu, tepatnya bahasa Melayu Riau. Namun untuk atas dasar politik, politik yang seperti apa dulu? Politik dalam pembentukan bahasa Indonesia, bertujuan untuk mempersatukan seluruh masyarakat Indonesia yang memiliki identitas yang berbeda-beda. Pendahulu pendiri bangsa Indonesia, bertekad membangun pondasi, untuk kelak nanti Indonesia merdeka. Untuk itulah terbentuknya Sumpah Pemuda, yang dalam butir ketiga dalam Sumpah Pemuda menegaskan bahwa, bahasa Indonesia sebagai bahasa persatuan bangsa Indonesia. Lalu apakah Malaides menentukan bahasa Melayu tidak didasari unsur politik? Tentu saja negara Malaides menentukan bahasa Melayu sebagai bahasa kenegaraan, juga atas dasar politik, yaitu politik perkauman. Yang mengekalkan politik ketuhanan Melayu, yang kaum Melayulah yang harus diistimewakan di negara Malaides. Mulai dari bahasa kenegaraan, hingga anggota kepemerintahan kerajaan Malaides, kaum Melayulah yang paling banyak menempatkan posisi strategis. Bahkan keistimewaan Melayu untuk setiap warga Malaides yang beretnis Melayu, selalu diutamakan untuk mendapatkan subsidi dari pemerintah kerajaan Malaides. Sistem perkauman seperti itulah yang akhirnya membuat masyarakat Malaides sulit bersatu dalam membangun satu bangsa, yaitu bangsa Malaysia atau Malaides. Karena negara Malaides membeda-bedakan warganya atas dasar kaumnya. Kaum China tetap disebut China, dengan bahasanya bahasa Mandarin. Kaum India tetap disebut India, dengan bahasanya bahasa Tamil. Begitupun dengan kaum Melayu, tetap disebut Melayu, dengan bahasanya bahasa Melayu. Bahkan bahasa Melayu Malaides, semakin rusak oleh kaum Melayu Malaides itu sendiri, karena kaum Melayu Malaides, kerap kali mencampur adukkan dengan bahasa Inggris dalam penggunaannya, yang kini disebut sebagai bahasa rojak. Untuk itulah jika bahasa Melayu yang diajukan menjadi bahasa kenegaraan, kaum-kaum lainnya, enggan untuk menggunakannya, serta enggan untuk mempelajarinya dengan baik. Karena menurutnya, kalau bahasa Melayu bukanlah bahasa dari kaumnya. Bahasa Melayu adalah bahasa kaum Melayu, atau mereka biasa mengatakan sebagai bahasanya orang-orang bangsa Melayu. Bukan bahasanya orang-orang bangsa China, dan juga bukan bahasanya orang-orang bangsa India. Sehingga sampai saat ini, bahasa Melayu Malaides takkan pernah bisa dapat bermartabat, dan takkan mampu dipergunakan dengan baik oleh setiap warga Malaides itu sendiri. Namun kaum Melayu Malaides, selalu memperbincangkan bahasa Indonesia, yang begitu jauh berbeda tingkat penguasaannya, dibandingkan dengan bahasa Melayu Malaides. Serta bahasa Indonesia jauh lebih kaya akan kosakata, yang dihasilkan dari serapan bahasa-bahasa daerah yang ada di Indonesia. Dan inilah perbincangan yang kerap kali dilakukan oleh para kaum milenial Melayu Malaides, yang masih saja memperbincangkan bahasa kenegaraannya, yaitu bahasa Melayu Malaides, yang tak sehebat bahasa Indonesia dalam penggunaannya. Berikut ini videonya. Banyak perbincangan antara bahasa Melayu dengan bahasa Indonesia ni hanya berlegar emosi. Kerana kita ni sudah dihadkan dengan batas bangsa, negara bangsa. Bahasa Indonesia itu pun adalah atas faktor politik bahasa Indonesia yang berindukkan bahasa Melayu. Tapi sekarang ini mereka sudah tidak mahu lagi digelar ataupun disama dudukkan dengan bahasa Melayu. Walaupun mereka sedar dan mereka akui bahasa Indonesia itu induknya bahasa Melayu. Tetapi mereka kata kami sudah berlepas. Dia kata ada sebahagian sarjana yang mengambil contoh apa tau. Bahasa Melayu, bahasa Indonesia ni umpama macam mana? Bahasa Hindi, bahasa Urdu. Okey. Adakah Pakistan dengan Indonesia yang berbahasa Urdu dengan Hindi ni tak boleh faham sama sendiri? Boleh faham, betul. Tapi mereka tetap memanggil bahasa mereka, ini bahasa Urdu, ini bahasa Hindi. Walhal sama aja dia punya sama, dia sama aja. Ya. Faham? Sama aja. Ya. Siapa yang cakap macam ni? Yang cakap macam ni adalah salah seorang tokoh sarjana bahasa Indonesia, namanya Mendiang Harimurti Krida Laksana, salah seorang sarjana yang pernah menjadi penasihat kepada DBP juga. Kata beliau dalam bukunya Masa-Masa Awal Bahasa Indonesia, kata beliau, apa yang membedakan menurut beliau bahasa Melayu dan bahasa Indonesia? Pertama, kata beliau, sikap.
orang Indonesia punya sikap yang mengatakan kami sudah berlepas. Kami memang datangnya dari bahasa Melayu ataupun bahasa Melayu formal, bahasa Melayu tinggi, bahasa Melayu Riau. Dipanggil bahasa Melayu Riau. Bertitik tolak dari situ, mereka nak berlepas. Jadi mereka nak sedikit meminimumkan unsur-unsur Melayu dan memasukkan kosakata daerah, bahasa Jawa, bahasa Sunda. Jadi dia dah jadi bahasa yang lain berbeza. Menurut Harimurti Kidayat sana. Namun pada saya lah. Namun hal yang patut kita tegaskan adalah tak ada seorang sarjana yang boleh kata bahasa Indonesia bukan berasal dari bahasa Melayu. Itu setuju. Ataupun ijma'. Jadi memang setiap sarjana bersetuju mengatakan bahasa Indonesia induknya bahasa Melayu Malaysia induknya bahasa Melayu Brunei induknya bahasa Melayu. Cuma apa yang menjadi pergeseran ni? Menjadi pergeseran adalah bila mana kita sebut bahasa Melayu, orang Indonesia fahamnya bahasanya orang Malaysia. Satu, ada sebahagian lagi yang menganggap bila sebut bahasa Melayu, mereka akan anggap bahasa daerah, bahasa orang Lingga, bahasa orang Riau. Jadi dia macam sempit lah. Dia kira bila kita sebut bahasa Melayu tu, kita tak boleh nak rangkumkan sekali bahasa Indonesia kat situ, Brunei kat situ, mereka Melayu. Tak faham begitu. Pada mereka bahasa Indonesia tu lebih unggul lah. Tapi tak boleh nak salahkan mereka juga kerana mereka memang sudah mengembangkan bahasanya sendirilah. Itu salah satu fakta yang kita perlu terima. Dan satu lagi, bahasa Indonesia ini adalah bahasa yang memang distandarkan ataupun dibakukan dengan acuan bangsa sendiri. Ini Profesor Asmah sebut dalam Ensiklopedia Bahasa Melayu, kata beliau, bahasa Indonesia ni variasi nasional bahasa Melayu. Dia bahasa Melayu, tapi kenapa panggil variasi nasional? Dia adalah kelainan bahasa tetapi distandard dibakukan mengikut nasional masing-masing. Jadi beza ke tak bahasa ni? Secara permukaan beza lah. Kita kata begitulah, beza lah. Walaupun ada setengah sarjana bahasa Melayu mengatakan bahasa Indonesia tu asasnya bahasa Melayu lah. Dan dia menjemput kemarahan lah. Yalah, betul. Orang Indonesia akan menyerang lah. Akan kata bukan. Dan niat saya nak jelaskan saja, bukan untuk merendahkan bahasa Indonesia, cuma perspektif sarjana kita. Prof Awang, Datuk Seri Profesor Emeritus Dr. YB Senator kita, Prof Awang, sebut dalam bukunya Warna dan Suasana Perancangan Bahasa Melayu di Malaysia. Kata beliau, bila sebut saja bahasa Melayu, apa kita faham? Bahasa satu Nusantara. Itu perspektif kita. Bila sebut bahasa Melayu, bukan kita skopkan bahasanya orang Malaysia. Bukan. Bahasa Melayu ni, kita ke Singapura pun kita bertutur kawan-kawan kita bahasa Melayu. Di selatan Thailand pun bahasa Melayu. Itu kita faham begitu. Cuba saya nak gambarkan pergeseran tu kenapa. Itu saja. Bukan saya nak kata Indonesia betul, Malaysia salah, ataupun Malaysia betul, Indonesia yang salah. Bukan. Dia bukan isu dia. Isu dia pergeseran ni berlaku kerana perbezaan perspektif yang masing-masingnya pada saya, minta maaf kalau saya salah, yang tak nak belajar yang di sebelah sini. Malaysia pun kena faham, Indonesia faham bahasa ni dia batas bangsa. Kerana bahasa Indonesia bukan bahasa Melayu. Melayu Indonesia pun saya mohon fahamlah yang Melayu anggap bahasa Melayu ni Melayu umumnya. Melayu sampai dari Sabang ke Merauke. Itu kita faham. Tapi disebabkan pergeseran perspektif yang saya anggap tidak begitu menguntungkan lah. Maksudnya soalan pertama yang pasal adakah bahasa Indonesia sama dengan bahasa Melayu dah terjawab. Maksudnya kita boleh kata ada persamaan. Ada persamaan dan tak boleh rasa hina kot bila orang kata bahasa Indonesia ataupun bahasa Melayu di Malaysia ni ada persamaan. Tak perlu rasa hina kot rasanya. Yang kedua, pasal apa dalam bahasa Indonesia banyak perkataan pinjam. Macam contoh macam tadi yang kita bagi contoh kan, pondasi dan sebagainya lah. Dan bahasa Melayu ataupun bahasa Malaysia yang sekarang kita duduk sembang, bahasa Malaysia pun ada juga bahasa pinjam yang sebanyak bahasa Indonesia ke? Kau macam mana? Soal pinjam-meminjam ni adalah satu fenomena yang semula jadi dalam semua jenis bahasa. Itu adalah asasnya. Mana-mana sarjana akan mengatakan meminjam itu adalah biasa dalam mana-mana bahasa. Cuma yang sarjana jelaskan adalah apa faktor-faktor dia ni. Apa yang membuatkan kita meminjam? Apa faktornya kenapa nak pinjam? Dah ada dalam bahasa Melayu pinjam lagi buat apa? Salah satu soalan yang dijawab. Pertama kita mulakan yang paling besar sekali, iaitu berlakunya pertembungan ilmu atau budaya. Maksudnya bila mana satu tamadun ataupun satu bangsa itu memperkenalkan satu ilmu yang dia ada satu set kosakata dan satu set kosakata itu tidak ada dalam bahasa kita, maka kita pinjam. Biasa. Itu paling asas. Itu yang tak timbul isu tapi sebagai asas tersebut. Cuma untuk ambil contoh Indonesia lah. Kenapa Indonesia ni banyak meminjam seperti kata pondasi dan sebagainya itu, saya tak pasti secara khusus lah. Tak pasti. Cuma saya boleh bagi pandangan ialah salah satunya macam saya katakan tadi, untuk memperbanyak kosakata dia. Dia boleh pinjam dan dia boleh pelbagaikan. Guna ni macam Indonesia guna kompetisi.
Kan kita guna kejohanan pertandingan, mereka guna kompetisi. Macam saya punya bidang instructional designer, bahasa Melayunya reka bentuk pengajaran. Indonesia guna instruksional design. Jadi dipinjam. Jadi dia salah satu kalau faktor yang saya boleh kongsikan mungkin adalah untuk memperbanyak kosakata dia. Dan salah satunya juga Omar Yunus cerita dalam bukunya ialah untuk serba sedikit untuk kita macam menyahkan unsur Melayu sikit. Jadi dia nak ke Indonesiaan. Ini kata Omar Yunus. Ini kata Omar Yunus dalam buku dia. Untuk kita kata sebab apa? Sebab sejarahnya bahasa Melayu ni mereka anggap sebagai peninggalan Belanda. Sebab ketika Kongres Pengajaran Kolonial 1916, Belanda mengimplementasikan bahasa Melayu sebagai bahasa pendidikan. Jadi orang Indonesia tak ada kesatuan lah. Tak ada. Macam ni kita di persatuan Indonesia, bangsa Indonesia, Sumpah Pemuda tu apa? Tanah Indonesia, bangsa Indonesia, bahasa Indonesia. Macam tak sedap lah yang ujung tu, bahasa Melayu. Tanah Indonesia, kami putra-puteri Indonesia, tanah Indonesia, bangsa Indonesia, katakan bahasa Melayu. Tak okey lah. Jadi mereka, seorang wartawan terkenal Indonesia, Muhammad Tabrani mengatakan, saya tak pasti ayatnya macam mana, tapi lebih kurang kalau tidak ada bahasa Indonesia maka wujudkan, kata beliau. Datang daripada bahasa Melayu yang Belanda implementasikan tadi, cuma tak naklah sama sangat. Macam tu. Jadi kita nak ke Indonesiaan. Macam mana kita minimumkan pengaruh Melayu ni, kita tambah Jawa, Sunda. Jadi sebab tu banyak perkataan Jawa. Macam Indonesia sekarang, saya lah lihat mereka dah tak pakai perkataan besar. Mereka pakai tapi dah tak biasa pada pertuturan, dia dah jadi gede. Saya ke Jakarta, ibu tu suruh saya cuba baju batik, dia kata gede. Tak muat. Gede ni. Jadi gede tu macam gede ni apa? Rupanya perkataan Jawa. Jadi mereka dah macam tu lah. Maksudnya pengaruh itu antara apa yang dibahaskan oleh Omar Yunus lah, supaya mereka nak ke Indonesiaan secara total. Bangsanya memang kuat kan. Nasionalismenya kuat. Jadi tidak aneh lah benda-benda yang seperti itu. Tapi bagaimana kesan dia, Sadiq? Kesan kepada terlampau banyak meminjam perkataan ni. Apakah kesan yang Sadiq boleh fokus, yang boleh nampak, yang mungkin boleh huraikan sedikit pandangan daripada Sadiq? Kalau kita meminjam terlampau banyak perkataan dengan alasan untuk memperbanyakkan kosakata, fine. Itu something yang kita tak bincang sangat lah. Kita faham lah. Tapi bila dah melibatkan bangsa sebab nak mengindonesiakan, adakah kesan tu nampak? Sadiq, adakah pada pandangan Sadiq nampak kesan tu? Pada saya pertama sekali lihat kepada komuniti bahasa. Dekat Malaysia ni, salah satu faktor lah, ni nak bawa kepada Indonesia tadi, Malaysia, salah satu faktor orang Melayu suka merojakkan bahasa. Sebab orang Melayu ni bilingual. Dia cakap Melayu, cakap Inggeris. Lepas tu dia pula banyaklah menonton kandungan-kandungan media sosial berbahasa Inggeris sebagai. Jadi memang itu akan berlaku. Indonesia, mereka ni tidak ramai yang berbahasa ibundakan bahasa Indonesia. Yang lebih ramai itu bahasa Jawa. Jadi sebab itu nampak pengaruh dia tu. Jadi mereka ni bilingual dengan kita. Kita bilingual bahasa macam global, bahasa Inggeris semua. Mereka bilingualnya mereka ialah bahasa daerah. Bahasa Sunda dan sebagainya lah. Jadi apa yang menjadi kesan lah untuk menjawab soalan itu, menjadi kesan pertama sekali kita akan terlepas dan akan jauh daripada bentuk asal bahasa Melayu. Seperti itulah perbincangan kaum milenial Melayu Malaides yang seolah-olah ingin tahu lebih dalam tentang bahasa Indonesia yang mengapa jauh lebih baik ketimbang bahasa Melayu Malaides. Dan pengayaan kosakata bahasa Indonesia didapat dari berbagai bahasa daerah yang ada di Indonesia, dan bukan hanya didapatkan hasil serapan dari bahasa Jawa dan Sunda saja. Yang ternyata, kaum milenial Melayu Malaides yang ada pada video ini, ternyata jauh lebih memahami persoalan bahasa, ketimbang para profesor-profesornya, seperti Profesor Awang Sarian, Profesor Abdul Muati Ahmad, dan Profesor Revani Bustami, serta masih banyak lagi profesor-profesor Malaides yang lainnya. Karena profesor-profesor Malaides sangatlah mengagung-agungkan kemelayuan. Dengan konsep mahawangsa alam Melayu halusinasi mereka, sehingga sulit sekali menerima sebuah kenyataan yang terjadi pada bahasa Melayu Malaides, yang telah jauh berbeda dan tertinggal dari bahasa Indonesia. Cukup sekian video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.